shoo, ha! Bachgen ddaeth ar hyd y ffordd a chanfodoliau hyd. Ni saif adeilad yma byth, mae'n hysbys trwy'r byd. O dan y bryn fydd ewch o hyd i ddreigiau cysgu'n drwm. Tarchwch nawr a deffrwch nhw bydd yma hyd y cwm. Hey ho, ha! Sgwriwch y storm mewn gwewyr. Hey ho, ha! Met yn fwy gorawyr. Dwy fraig y ddaeth o ffôl ar graig ac un fel gwaed yn goch. Y llall yn wyn yn chwythu tan a'i sgrech yn gas a chroch. Ymladd ffyrnig rhwyg o'r cnawd a fonydd gwaed mewn baw. A'r fraig wen yn wan yn cilio draw.